Abana kugura imodoka kabisa ntibiba byoroshe gira irava fo yanje naguze kanze nandikishe kuri biro nuko abapolisi nabo basigaye bazana ibintu shefu Yo, salamu fresh kabisa. wiriwe neza Amahoro gose. ndabona uri mu biro akazi wagatangiye Akazi mba ndi hano 24 mba ndakwira ngo mbafashe. Tugufashe iki? bari banyoriye ansanga aho nyine kuri biro de niho bari bantumye aha Mbande bari bagutumye. basanze umukozi arambwira ati ngo ibyo nshaka ni hano nobibona Ushaka iki muri make? nje muri make ni imodoka naje kwandikisha nyine nayaguze gusa nyine ntayandikisha bari bambwiye ko ari aha nyine nze kuyandikisha. Imodoka yitwa gute? Ni imodoka ya Rava4. Rava4. Ni plaque ya 003. Hama banza umbwira amazina yawe. Amazina ni Ntwari. Twari nde? Ntwari Patrick. Ntwari Patrick. Urumana ko twari imodoka. Nje ndatwara gusa nyine amaperimi ndafite na ntarayandikisha nyine. Wari utarandikisha imodoka wayiguze ryari? Nayiguze mwinga rishize. Mwinga rishize gute imodoka yemerewe gushika mu gihugu? Imara iryo yinga utaraza kuyandikisha kandi ico nzo mu muhanda ntiwayijanye mu muhanda. Oya narayijanye nyine bisanzwe. Uyijana gute utemerewe? Temerewe gituma abantu mugira ayo mahimba. Ntabwo nturaza kwiyandikisha ariko ufashe kera imodoka uyishize mu muhanda. Uzi ko hano niko kazi twabaye kugira ngo ribyo tubafasha. None se ariko kera ugiye mu nani ngo ugiye ngo kuyandika. Fande none ko batamfashe none umva bigenda gute tibamfashe ntawamfashe. Nagufasha. Kera uko nagufasha. Abantu bamfatega mu ibarabara njewe. Kiyo mfatira mu ibarabara ariko mfunga. Hano ndagukata amande y'imiliyoni 6. Nzo ntibikunda. Simiyo. Nzo ntibikunda. Kurumva? Simiyo ndagukatira simiyo. Simiyo barayitora. Barayitora. None igitanga. Kandi ntuzane hano nguze kunentimite. Ushobora guhamagara polisi kagutora ikakujana. Reka tukore. Kurumva? Ko wimva. Nukenera. Ino simiyo uzo urayitanga. Iyi simiyo urayitanga. Ico ni icambere. Ikindi rero. Imodoka wayiguriye mu kihe gihugu? Imodoka nayiguriye Dubai. Dubai. Dubai izanwa nande? Dubai yajwe nanga muri ville nyine ikintu kigo kizana ibintu bivuye hanze. Bivuye hanze. Ama ninde wayohera niwe wigende kwizana? Nje narigende kwizana nje wayipakiye nyine izina. Ufite visa? Visa byose ndabifite. Oyinereka visa? None nawe berekana visa. Sawa nzanira permis nane. Berekana visa nayo? Peza permis. Permis ndayifite byose byukeneye gusa uyu munsi wowe cuza hari ibintu uza gusanga ndabizi uraza guhana. Peza permis. Ahubwo uvuge ngo ushaka w'ikindi n'ibyangombwa vure. Nta kindi tuba dushaka abantu usibye kubafasha ndabindi. Ibyangombwa ibyo. Biruzuye nushaka uvuge ngo weze na carte de. Wabibuze. Biruzuye nibyo byuzuye aha. Ndabona permis yawe. Permis yawe igize igihe. None kandi ari ukigura imodoka. Iyi permis kwanza erega permis waruzi permis cyari cyo? Permis ntuzi ko baje kuyiga bakayitanga. Je narayize. Wigiye ku keke? Nayize kuri auto école la différence aha nyine. Ara ibahagana? Iba mu Kabondo. Kabondo. Kubera bano bose mbere yo kuzinjira mu muhanda. Nubwo wawinjiye moto yari amandi yamaze kugukatirwa simiye. Nubwo uzinjira mu muhanda. Hano rero ndabanza ngo kati indi 50. 50 kwa? 50,000. Erega niko biba bimeze nta kuntu woza kwinjira mu muhanda utemerewe n'amategeko ukaza gusa ningo uri wavogereye amategeko y'igihugu. Ndetse waramfashe wewe. Wenyine wabyivugi ni utari kubivuga. Nta bantu bakazura nabo kabaheza udufaranga pembeni. Baba bikwaka. Je ntibamfashe nzi gutwara imodoka ntibamfashe mbanza honje. Ubuza mbonti wumva ahubwo uri umujura. Usanzwe uri umujura uri umubandi. Nkore Tanzania. Icyakuzanye niki? Chanza nyine ni permis naze gutora. Permis yawe ngiye hano namaze kuyibona. Permis yawe yarashize. Yashize. Permis ino permis yawe gushira yarashize cyo ni cyambere. Kurumva ifite n'ikintu ca fraud. Permis ta garantie iyi signature iri hano ni ya fraud. Wewe ngo kubwenge bwa ntabwo wabona ko ari copy. Oya nje permis yanjye permis imaze imyaka 5. Ni permis. Cyumva ko irashaje ni oya permis. Wewe ahubwo wowe kora ibyo utazi na. Vuga. Niwo washize mu kazi. Ibi bintu narabyigiye ni ibintu byanje. Ngere bisabwa rero mbwira bisabwa nje amafaranga si ikibazo kuri njye. Jewe rero ikintu gihari hano. Ngiye kukwandikira indi permis shasha. Hano turazandika. Si yanjye ndayisubira nasi royisiga. Ntabwo yabigisohotse hano. Yageze mu mategeko. Cyangwa ukene uzukoreshiza ahubwo izo bandi ari uzagira kopi. Wowe rinda ngo telefonera umuntu
uza usora mana mu telefone gusa yanjye sinuyisiga byose ndabifite. Vipi boss? Afande muri kumwe aho ngaho? Ndebera afande Rubyutsa aje muri biro nimero 6 ya oya. Wumva ibyo nankubwira ureke kuzana ubuntu by'inani. Gabanya ibuye. Urebe nohereze permis 2025-26 uyinohereze hano. Uyinkubitire picha. Uratanga nani? Igura 10,000. Aya nje nzakoresha 10,000 y'amarundi. Nzakoresha yanjye. Okay, imodoka turiyagarika rero. Nibayiza imodoka miliyoni ngo miliyoni hano nagukata miliyoni 6. Hano ngukatira 50. 50 kwa 50,000. Erega imodoka weguza ngaha none imodoka irarava fo yawe guza ngaha neguza miliyoni 100. Okay, ande kufita n'amafaranga ukora iki kwanza mbere yo kugura iyo modoka? Oya izwe si ngombwa nakazi kanje ese izo nazo erega navyo turabireba. None se uri kwinjira ubwo n'ubuzima kwanza mbere yuko yinjira mu gihugu, mbere yuko yinjira mu gihugu iyi modoka yawe warasoze muri leta, ufite taxi watanze? None se kira kigo kibizana kiba gifite byose, kiba gifite byose, ariko erega ntara amafaranga usora kugira ngo yemererwe mu gihugu tuyiheze. None kwanza plaque yawe wayikuye haka byose barabimpa nayitwa ntaye manake nayo urayitegereje hano. Okay, handa kwandika yindi 20 igura 20. Erega none cyangwa ni imodoka wagura? Oya ntabwo ari imodoka ntangura, ni ibintu. Wowe imodoka warayiguze miliyoni yawe 100, kurumva? Warayiguze miliyoni 100. Rero tegereza ukuntu nza kubipanga hano ngoyeze permis n'ibintu byose bikwiye, wowe ureke kunaniza. Biro ni yanjye miliyoni 60. Miliyoni 50 bayinga aha ni miliyoni 6 irabiba 50,000 ni make. Umuntu waguze imodoka kwanza ukora iki? Nkora akazi kanje ubwo n'ubuzima bwanjye si ngombwa ngo ubumenye. Aho ya ubuzima bwawe nabwo tubadukeneye tubumenye bose. Hano banze kububariza sawa. Sawa. Iyi ni nani ya pesa carte de conduite. Carte de conduite. Je byose mba mbifite ikigo nigiyeho byose uvuge nyine ngo ari byo ushaka nimba ari amafaranga turagenda ku nzengo zikuru nje handi. Oya kibaza banje giturire nanje sinza nkiki hano ari ibintu bimwe ndazanye. Izo ngizo sinza mbijya izo ni izawe wabuze kwizanira. Kwanza nunaguma kuzana amanyanga ndagufungiye. Iyi ni naho nigiye kino kintu. Naho wigiye nige imodoka zose ndabigweza biri ku murongo. Ville Kabondo. Byose biri ku murongo. Voilà. Biri ku murongo. Carte warusabye ni iki? Carte de conduire namaze kuyibona hano. Okay. Sana carte yawe y'igihugu barizwamo. Carte ni office ntwari. Nayo mazina yawe? Nayo. Voilà. Batuku. Gusa amafaranga ntabitwara kwirayo. Aya. Ayo ngo miliyoni 20 ingahe? Wowe ari ibintu bimwe muza mwigira mwebwe abaturage muba mutazi. Jenzi ko kwandikisha imodoka je bambwiye ko ari 2000. Hari ya mbere yo kwinjira watanze amafaranga ngahe? Hari. Arana bakuze tungahe nyine twifanta. Manake waje gutanga amafanta hano ntabwo waje kwandikisha imodoka yawe. Fanta je ngukwitemo agafanta mwumva. Jewe fanta je nzamfata ifanta. Kurengeza agafanta kwiye. Ivyo bintu byabaye. Rero we kintu gihari. Banza ufeze amafaranga hano. Zana no 6,000 hano. 6,000? Banza uzanye 6,000. Aya mafaranga ari muri nandayaguheza ari muri nta mafaranga nazanye. Ari muri phone. Zana phone yawe rero yantumye. Uraza kuyashira kuri nani? Kuri nimero ndaza kweza nimero yashira. Hama imodoka yawe ikora iki? Niyo kukujana gusa aho ugiye? Imodoka yanje niyo kujana mu kazi. Ngenda ngaruka. Hano akazi kawe tuba dukeneye kukamenya. Ube tumenye taxe tuzatuguhereza icyo izaba imaze. Akazi kagenda umunyamakuru mba nagiye guhantu hatandukanye gukora. Ukorera he? Korera ahantu hatandukanye nyine no mu bindi bihugu ndahagira nkagaruka. Umaze kugera mu bihugu bingahe? Maze kugera mu bihugu 4. Bihugu 4 zo muri Afrika. Zo muri Afrika. Ikihe niki? Mu Rwanda. Kongo. Na Uganda na Kenya. Uganda na Kenya. Umaze kuhagera? Okay. Uganda na Kenya. Hose wagiye ufite imodoka?
oya ngata modoka najana modoka najana imodoka umanake nigishika nigishikanisha none tumva ko ari gishika ahubwo nawe waracanganikiye naracanga kuraza kubona intimide cyangwa ngufungisha oya muzo mukora ibyo muzi niko kwiza ibyo tuzi bino niwe wanshize mu kazi igihe nakaje umwe wari uhari muzo mukora ibyo muzi ya nakubajije genza mu kazi wari uhari sibona rindi gusa kinumva ibintu tutabifite mu experience cyangwa muri make nkwambura ino sako nje kugufungisha hano ninjye wayoboye urumva ninjye uyoboye hano iyo ugeze muri biro zanje wamutegereza gucisha make nandikira rero ibyo nsaba nyandikira ibisaba ngenda gusa aho urampohoteye uzabibona ngani nandikira nduzandega hose ninjye wategeka nandikira ibyangombwa ibisabwa reka rero nze nkwandike andika ibisabwa erega hano ari mpeza carte yawe musorera amarezire ngasanga imodoka ifite amadeni igihugu yavuyemo ndahita mbimenya oya none se baba barabye jewe ni commande sibirango byiki si commande erega kino gitabo nico kibereyo ndafata ino carte yawe nyukubitemo ibintu amategeko arahita so bikore wabonye wayikuye mu Bufaransa mu Faransa ahubwo wayikuye muri Dubai nayo Dubai gusa yace mu Faransa Dubai okay ndabona France vers Dubai Dubai vers Burundi ya Dubai warishe taxe no taxe ishika mu Burundi ko nta taxe warishe mu Burundi kugira ngo ishika wajena ibyo nibyo kumbaza ibi ni ibintu byacu mani rega amafaranga tubafata taxe ntabwo tuja kuyashira hanze niyo dufata tukayahemba kubaze ira company zana amamodoka none mwe simwe iheza gatwe turayishura byose hamwe barakubwira ati imodoka twamugurira imodoka ntituba tuhaza oya jewe hano rero ikarita yawe ni impeza nani localisation y'ahantu wayikuye none nangahe mbwira je nkeneye gukora ko ndatinda hano tax hano nabonye warisha amafaranga muri France nani amayero 60 hano ni amayero nayo 20 hano twebwe rero dukoresha $1 turazana amadolari 200 yandike ndaguha ya si umunsi mbitaha amadolari 200 umunsi urayirarana hangaha ubwo ubyemeje sawa rero genda uwa gatatu uzagaruke hano muri kuwa mbere uzagaruke hano tukwandikire ibintu byawe urumva yavira muri nani yanje genda rero